Karbi Anglong Autonomous Council, Land Revenue EM do. Karbi Anglong Autonomous Council Land Revenue Secretary do, Joint Secretary do, ARO atum do, halatum nangdun damlo. Duplicate apatta kali ma kala, don bang atum. Nangtum aphan jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen, Circle Office pen, ARO Office pen nangtum aphan jongsi duplicate apatta nangpi pulote, ARO aphan neli suspend deti pini along nangtum aphan wajak kalsa ke duplicate damlo. Duplicate kali don nanglitum. Ko-an lo rat aphan pachobai ko. Mantu neke puji. Election do-et. Bang corruption atum aphan. Singit dengek, singit kiet. Karbi Anglong Autonomous Council ke isi aphur kemo. Ilitum council kelongche United Mikir Hills and North Cachar District, 1952 aningkan ilitum longdet pen. Je council member atum aphan je semi kepi, haidet pen PNP semi kepi, Governor pen Chief Minister, alangtum helicopter pen humni pa bang pen, Taralangso along, hoja gar athengno lason chirat, athengno, lason nangdo, hala Taralangso along, pandal stage kimdet pen aphi, DC semi nangpilo, Governor lapen Chief Minister athengno. Hadak kedo mamalo, abarim MP, Doctor Jayanta Rongpi pen chenglo, abarim MP, a CM, Biren Singh Engti pen chenglo, abarim a CM, a Minister Khorsing Engti pen chenglo, abarim a CM, Johnson Bey pen chenglo, abarim MLA kedo-an, abarim EM kedo-an, abarim MAC kedo-an, Padma Shri Rongbong Terang pen chenglo, Padma Shri Dhaneswar Engti pen chenglo, song kedo-an, lapen ke hamphang asong kedo-an, lapen ke rat athengno si, bang 10,000 sose arno, nelitum semi denglo. Pini pen Karbi Anglong Autonomous Council, MDC lo, MDC latum ke aman lo. Returning officer pen certificate nangpi-et aphi, ako MDC nelitum aphan, semi nelitum aphan nangpilo. Ladet pen aphi, Karbi Anglong Autonomous Council a rules ateng pen, nelitum chairman ingvailo, je Raju Tisso akehai aphan. Contest tu labang waiting pen, uncontest pen, Raju Tisso akehai chairman ingvailo. Chairman ingvaidet pen aphi, ilitum House of the leader, ilitum leader, leader ingvailo. Ilitum leader nangvailo. Halaso leader kangvai abang ke, neliphan si CEM arpu aisa pen neliphan nangvailo, MDC akehai atum. Neli CM, neliphan nangvaidet pen aphi, neli akong EM a-list pathailo. Governor pen approval vangsi, kangni-etlo neli EM atum aphan, MDC atum aphan ta, neli, alangtum aphan ta, kopipi arpu mai pileng pi-etlo, EM atum aphan pi-etlo, laso aphi rat aphan kethan kopilo ma, rat atum aphan pamanghu, je re-election doji, election conduct kechokche. Than ma than de laso la. Diphu rongsopi along dharna dolo. Re-election doji pu. Te re-election dolo ma don nanglitum. Re-election doji neli thanpo latum aphan. Re-election doji 2027 aningkan, non ningkan thom phli election dopo don nanglitum. Non ke re-election dode. Re-election doji non ningkan thom aphi. Lasi lahai kachobai alam, mantu ne thanji. Karbi Anglong Autonomous Council along le phela, patta kipi ajakong ave. Lalo, Dongkamukam circle ta kampur pondet. Phuloni circle ta kampur pondet. Diphu Revenue Circle pen Silonijan Circle ta Golaghat pondet. Lahai kachobai asai angdeng angse don nanglitum. Pini longle patta, nak isi nangpiji. Dak Dongkamukam Revenue Circle pensi nangpilo. Karbi Anglong Autonomous Council pensi longle patta ke pen nangpilo. Kampur ta ponpe, Nagaon ta ponpe, Silonijan ta ponpe, Golaghat ta ponpe don nanglitum. Jorhat Golaghat ta ponpe, rat aphan chobai. Mantu neke Karbi Anglong Autonomous Council ke, dak ke, Panchayati Raj lo pu thanpo. Panchayati Raj kan ne Karbi Anglong Autonomous Council ke. Ilitum aphan Sixth Schedule nangkepi ke. Nelitum Parliament along pensi ilitum aphan ka-amendment. Neli dak ke Karbi Anglong lapen North Cachar Hills ke ladak ke Sixth Schedule Autonomous Council. Ilitum aphan nangkepi, lake dak Panchayati Raj pon mane. Kethan tap kachobai, rat aphan ko-anlo kachobai asai ingdeng latum keklem ko. Ko-anlo rat aphan kachobai ko alangtum. Lasi neli puji abang ke Karbi Anglong atum ke lule. Repikpik, neli kaita puya. Karbi atum ke repik. Karbi a-meaning ke pilo ma? Karbi are rough but intelligent. Kali ma kalang. Ke ke Karbi lo. A ke R lo. R ke rough lo. B ke but. I ke intelligent. Karbi atum ke repikpak. Aphong phong chobai long te. Mo B ke CPIML atum ason jutkokji kali ma kalang. Don mali atum. Jutkokji. Non Dorsing Ronghang ke hai MLA, CPIML dolo MLA ticket nangpipo, MP ticket nangpipo, dengdi nangji pu kokji ta. Team Karbi Anglong si doli puji. Kali ma kalang. People rejected. Aphong aphong chobailo pulote, rat si reject ji latum aphan ke. Kali ma kalang lake. Lasi, non ta laso jitu kethek kere kachekroi. Neli hanglo ipilo. Ne nangli ko-an ma kachini. Neli 11 years experience my political journey as CEM of Karbi Anglong Autonomous Council, my experience. Halaso experience pen nangli pen lam chepichoi na. Dorsing Ronghang ke hai do non Press Club a president. Alangphan si toilo damlo. Poho pen lake neke master puko. Neke student pen ke lam chepichoi chepo ka. Lason ta. Ede ala ke chopai angse. Paragraph 2 sub paragraph alam thanpo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Article 163 alam thanthe. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Clause 8 alam thanthe. O paragraph 20 alam thanpo. Dak ke clause 8 alam thanthe. Paragraph 20 A alam thanthe. Rat aphan kachobai asai angdeng angse si alang ke kapamanghu. Karbi Anglong atum ke manghu he. Karbi Anglong atum ke kenangji. Ajir ingkoi pen kajasong. Hemprek. Hala inut phir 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 mung ke. Ke-ongdung song kedo-an. Karbi Anglong atok ano kedo-an. Arat atum ke. Song dhorom jipupe pin kenangji ke, ajir ingkoi pen kajasong, hemprek si kenangvekji, autonomous state kali ma kalang don mali atum. Laso hemprek amen pen, penang atum, laso pirthe pensi onang atum dolo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong, Central Committee klem rapet, non inglong pholo, non alangli MP kahai ke halaso te, mai phulo, nelitum laso Karbi Lo Charli Asong, klem rapet, kon nongpi pen Niren Rongpi asong aphan aso ton, akereng kereng pensi, ingnang chek pen mat, apran endet, lahelo ma itum MP kahai, lason klem nangji. Non ke alangtum ame pilo ma, kethe kere kachekroi atum. Kaita, kasorsa kiputok. Kaita laso, asai angdeng si nengpo. Bang aphan kanek, kanek chot. Bang aphan kiputok. Bang aphan lahai kethan ta. Lason asai angdeng si klem don mali atum. Lasi lason asai angdeng klem bonte, Karbi Anglong atum ke, kroikre don mali atum. Kali ma kalang don mali atum. Ilitum hemprek ta hangbom nangji. Hemprek longle ako tame. Purthimi akemang pen. Adon tin. Keduk kelang arat atum longle patta kelongle atum aphan. Longle patta kejoi pen. Long-et nangji kali ma kalang don mali atum. Hemprek ta hangbom nangji. Hemprek longle ako tame, ilitum mesen atovar dolong nangji. Hemprek longle ako tame ilitum, beda, Hamren pen, Dongkamukam Hamren, lapen Tumprek, Howraghat Tiniali, mesen atovar National Highway, center atovar ilitum, kedam kevang avarsai long nangji. Hemprek longle ako tame ilitum, beda, Hamren atovar, along mesen four lane, depression, divider, street light, footpath, lahai atovar ilitum avarsai long nangji. Hemprek longle ako tame, Chinthong constituency ason, ilitum, jeni, Government Degree College, non kimbon bomlo, 2025 ilitum, ada student atum charli tangki avarsai long nangji. Hemprek longle ako tame, mesen se kachelangji avarsai. Je, dak Hamren along, 150 bedded, district hospital kekim kanglo, pulo tangte itum ingpu pon nangji. Hemprek longle ako tame, Dongkamukam along, B.Ed College, kacharli avarsai, ilitum rat aphan pipon nang student atum aphan, non kim tanglo, non kekim tanglo. Hemprek longle ako tame, penap tik kedak, ilitum Eklavya School, dak Dongkamukam along tame, residential school, Eklavya School, lake tribal inglongso atum detsi, 90% kecharliji avarsai longji, laso school ke, kuti phoket, don nangli, kuti isi ni kam kali lata, lahai avarsai chalong nangji itum. Hemprek longle ako tame, Kheroni Sariali pen, Jirikindeng nangkedam atovar, kedam kevang avarsai, mesen nangji. Hemprek longle ako tame, Rajagong pen Dalimbari kedam atovar, mesen atovar long nangji. Hemprek longle ako tame, neli pen, Ongpanai, lapen ke Rongjangphong kedam atovar mesen nangji. Hemprek longle ako tame, ilitum, Amtereng pen, Rongjangphong an kedam atovar, non lahai avarsai ta long longji. Don bangli atum, lahai atovar avarsai klem bom ke long. English pen pulo, room must not build anything. Arnisi ke room tame, ekdom peklar chen. Pemesen chong nelo. Sita isi isi pen ekdom klem pon bom nangpo. Ilitum abangke, ilitum non abangke ilitum, kachethan kachimu, laso asai ingdeng si ilitum ke, kachopekeng, kechok kechok ke an tame ilitum, chepekeng si kemesen, asai ingdeng ilitum dengpon nangji don bangli atum. Ansi Karbi Anglong ilitum kachelar, avarsai ilitum thekpon longji. Ilitum, kaheno jutang ilitum pimir pon bom nangpo. Aphrang aphrang, neli kaita puer. Kachoboi ko, aphrang neli Karbi atum. Kurphong mo kan kurni ke pinchong. Ejang, krungjang, nijang, tungjang, hanjang ave. Aphrang pilo ma kedo, Karbi kurphong mo kan kurni ke. Kopilo ma, lake na party lo na rong lo pulote. Lake ASDC arong, lake na rong lo, CASCOM arong, SPG ke. Kali mana? Kachoboi ko, Henry kachipri, Karbi iliadam, kenangji ke Karbi Anglong arat aphan, kenangji ke Karbi akhei aphan. Ta Karbi iliadam ke chechok kachetheng Henry kachipri. Laso ajutang ni pini nangpo. Hemprek ta nangji. Ta Hemprek longle ako tame ilitum. Kechokche asai angdeng an tame. Ilitum chingki chethan pensi. Isi isi pen. Kapachunji aphansi ilitum klem pon nangji. Team Karbi Anglong ke boycott system ave. Team Karbi Anglong ke rong asar kehai pen chenglo, sorkari agamra kehai pen chenglo, rong amekar pen chenglo, sarpi sarpo riso ejang, kipi kithi pen chenglo. Lahai si Team Karbi Anglong goreng avarsai keklem atum anta Team Karbi Anglong si dolo. Bangjok ta pu, bangjok pada boycott system ave. Team Karbi Anglong ke, lapen hokpet alam rat aphan keponji aphansi, kaita Team Karbi Anglong ke kaboni. Hokpet alamsi rat aphan than nangji, along ke, mo mo ta ilitum aphan, ave ave ta ilitum aphan ke, nangkethanpo. Non ke, methang jongjong political alai kelongji aphan, kachopahaiji aphan, man do jadi election. Man ke thakek thukek, kipi ajakong kave. Dak neli non, ningkan 11 angbong pen, 11,000 plus. Neli ning avedetlo, si 11,000 plus. Thakek thukek Karbi Anglong Autonomous Council pen neli appointment pi-etlo don maleto. Suri 11 abangphu abangphi atum aphan appointment pi-etlo. Non tame appointment advertisement pipo. Bang hai, hai sor, bang, kalau pharo bong, 500. 500, non paklang thupo. Forest pen chenglo, PWD pen chenglo, irrigation pen chenglo, medical pen chenglo, education pen chenglo, non veterinary pen chenglo, non laso area angbong 500 vacancy nelitum paklangpo full gate, full target pen. Karbi Anglong Autonomous Council pensi goreng avarsai ta advertisement pipo. Karbi Anglong Autonomous Council pensi appointment ta pipo. Lasi don mali atum, alangtum ipu puke, dharna do sese, procession dam sese, Jengkha, Kheroni, Dongkamukam 100, je Karbi Anglong Autonomous Council ke non ke target target appointment kipi ajakong avelo. Ko-an rat aphan pachobaipo? Ko-ansi rat aphan pachobai asai deng alangtum dengpo? Lasi don mali atum, neli nangtum aphan choningri, mo aphi nangtum aphan, Karbi Anglong atum nangji jing jachin. Karbi Anglong arat atum nangtum aphan ahijim nangji. Nangtum Karbi Anglong aphan kaita social media along media atum hangpo, press meet pipo, je ekdom kiputok, kiputok, lapen hok hela karbok ta, lason asai angdeng si alangtum ke keklem. Lasi laso asai angdeng pen ke ilitum Karbi Anglong arat pen ke ilitum laso ning isi pen laso ajutang abang ilitum figure nangji don long ilitum. Lasi non Karbi Rong Asar atum nado, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum nado, sorkari gaonbura atum nado, ahin ahin pen longle kelongji abangphu abangphi atum nado, lasi alangtum aphan choningri abang ke lahai kethanta kachobai, lason asai angdeng abangphu abangphi atum aphan ke ilitum munthi dun paka paka parsik pen ilitum ardi lin pen kalang ma kali ma laso krungsai pen ilitum chiniji, lasi hala abang ilitum kroidun nangne don long ilitum.